Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni kedilerimi göstereceğim. Şu an güneşli olduğu için hava gözükmüyor. Şu an hava sabahın körü. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bu benim kedim. Şimdi buranın kedisini göstereceğim. O anam. Arkadaşlar kapıya geliyorlar hep. Ben de buranın kedisini göstereceğim şimdi arkadaşlar. Burak gelir misin? Arkadaşlar görüyorsunuz burada. Buranın kedisi de burada. Elleme kedimi, gösterme. Pamuk. Arkadaşlar bunları geri aldık. Arkadaşlar bunları geri aldık ve çok çabuk alıştılar. Biz nereye gidersek oraya gidiyorlar arkadaşlar. Gel, kardeşine git. Arkadaşlar şu an Kardeşin. kardeşine götürüyor şu an. Ağlıyor kardeşini. Kardeşim. Arkadaşlar kameraya baktılar az önce. Tahta parçasıyla oynuyor. Tahta parçasıyla oynuyor arkadaşlar. Bakın. Tahta parçasıyla oynuyor. Bura kendini temizliyor. Bakımlı ya. Kadın ya. Bura kız ya. Bakımlı olmak istiyor. Değil mi? Böyle saldırıya hemen hazır ha. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Görüşürüz. Bay bay.